Добрый день, дорогие друзья! Отдел иностранной литературы Крымской республиканской универсальной научной библиотеки имени Ивана Яковлевича Франко приглашает вас на внеочередные громкие чтения, посвященные мастеру трагедии Уильяму Шекспиру. No longer more for me than I am dead, that you shall hear the sorely solemn bell, give warning to the world that I am fled from this vile world, this wildest one to dwell. Nay, if you read this line, remember not the hand writ for I love you so, that I in your sweet thoughts will be forgot, a thinking on me then shall make you war. Or if I see you look upon this verse, when I perhaps compounded am you with glee, do not so much as many poor name rehearse, but let your love even with my life decay, lest this wise world shall look into your moon, and mock you with me after I am gone. Глаза ее сравнить с небесною звездою, и пурпур нежных уст с кораллом не дерзну. Со снегом грудь ее не спорит белизною, и с золотом сравнить нельзя кудрей волну. Пред розой пышную роскошного Востока бледнеет цвет ее пленительный ланит. И фомиама смол Аравии далекой, амброзия ее дыхание не затмит. Я лепету ее восторженно внимаю, хоть песни соловья мне кажутся милей, и с поступью богинь никак я не смешаю тяжелой поступи красавицы моей. Все ж мне она милей всех тех, кого толпою льстецы с богинями равняют красотою. Los ojos de mi amada no se parecen nada al sol. Los corales son más rojos que sus labios. Si la nieve es blanca, entonces sus pechos son pardos. Si los cabellos son alambres, negros crecen en su cabeza. He visto rosas bicolores, blancas y rojas, pero no hay tales rosas en sus mejillas. Y en algunos perfumes hay más gusto que en el aliento que de mi amada emana. Adoro escucharla, pero sé bien que en el sonido de la música es más placentero. Admito que nunca he visto a una diosa caminar. Mi amada, cuando camina, pisa bruscamente el suelo. Y sin embargo, por los cielos, mi amor me parece tan valioso como cualquier otro amor con que lo compare. Як хочеш розлюбити, то тепер, коли мене осудить світ неправий, я для фортуни нещодавно вмер. Отож і ти не відкладай розправи. Але коли я все переживу, то смутком не бентеж мою недолю, не насилай ні вітру, ні дощу, не додавай душі страждань і болю. І все найтяжче, що готуєш ти, нехай уже відбудеться скоріше, а інші всі нещастя у житті мені байдужі, прийдуть хай пізніше. Бо всі нещастя не схвилюють крові у порівнянні з втратою любові.